yun? Uy, may OPK ako mamaya, guys. Hi, Ivan Reese. Thank you. Wag mong palakayin yung ulo ko na maganda. Ay. Thank you sa pag-follow. Hi, Sangri Casey. O, diba? Ganto lang. Ganto lang, Deb. Wala lang. Ganyan, Ganyan lang, kahit anong gawin mo. Naririnig. Magtanong ka sa akin, Casey. Paano mag-send ng Galaxy? Hindi ko alam. Mag-send ka na. Kailangan ko ng beans. Sige na, mag-send ka na ng gift. Totoo ba yan? Uy, may PK ako mamaya. Doon ka na lang Hi, JJ. Hi, Bon. Hi, Jojo. Hi, Devil Hotel. Hi, King. Hi, Topa. O, diba, ganito lang, Casey. Manood ka. Ganyan lang. Wala lang. Dapat 2 hours. Hi, Jogards. I want to thank you sa pag-follow. Wala ngang beans. Ha? Beans lang. Hindi ko gets. Ano yun, Kay? Wala ngang beans. Palang beans lang kaya. Ha? Uy, hindi ko gets. Thank you sa pag-follow, Ali. Bini girls. Hi, special guest. Hi, Denise. Hi. Hi, Jumong. Hi, Sumon. Hi, Esid. Hi, Nakong. Hi, Romel. King Shan, how are you? I'm fine. I'm fine. Malikot yung... Oh, thank you sa gift mo. Uy, thank you, King Shan. Thank you, King Shan. Thank you, King Shan. Oh my God, King Shan. Thank you. Shall we, guys? Sabihin mo para hindi. Shall we, guys? Okay. Bago pa lang kasi ako, pang 2 days ko. Pang 2 days pa lang magpipiki. Maglalay, ganun. Thank you, shall we pala yun. Okay, shall we, guys? Ganun lang. Okay. Hindi ko kasi alam. Bago pa lang ako. Thank you sa pa-shawi-shawi dyan. Yun lang pala, shawi, guys. Okay. Pero parang gusto ko rin basahin yun. Pero pinapahirapan ko yung sarili ko, diba? Kanina nag-live ako, wala man lang nagsabi sa akin na pwede palang magsabi ng shawi-shawi lang. Shawi. Thank you, King Shan. Yeah, I follow back you. Sige. Thank you, Shan. Hi, 14. Hi, 14. Hi, Jaker. Thank you, Thank you, King Shan. Uy, thank you, guys. Lipat na kita. Love! Thank you, King Shan. Grabe naman, King Shan. Thank you. Love, kailangan ko na yung stand phone.
la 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 la. Nakalimutan kong kunin ang stand phone ni Girlie. Hi Carlo. Shawi.